sahabat sehat semuanya, welcome back to my channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, siang, sore, dan malam ya dimanapun kalian semua berada. Dan video kali ini aku mau share tentang bagaimana cara mengatasi batuk pilek Anda di musim pancaroba seperti sekarang ini ya guys. Tubuh rentan terkena batuk dan flu ya, maka itu disarankan untuk selalu mengkonsumsi makanan sehat ini. Nah, yang saat Indonesia sedang dilanda cuaca yang ekstrim, kadang pas yang sangat terik ya, kadang hujan ya guys ya. Apalagi jika nutrisi yang masuk ke dalam tubuh kita tidak seimbang. Nah, di sini saya siapkan bahannya untuk asupan vitamin kita, yaitu 1 buah pir ya teman-teman, ada jahe, dan kemudian 5 biji biji cengkeh ya, buah cengkeh juga. Di sini pilih pir yang bagus kualitasnya, juga jahe. Ini ada cengkeh 5 biji ya, jahe pilih yang kualitasnya bagus. Kalian boleh pakai jahe apapun, jahe merah, jahe hitam, jahe biasa. Nah, caranya cukup gampang, semua dicuci teman-teman. Di sini boleh kalian kupas kulitnya untuk jahe dan boleh juga tidak. Tapi di sini saya tidak usah ya, yang penting cuci bersih. Kemudian ini ya teman-teman, sudah saya kupas kulitnya, langsung iris menjadi beberapa bagian, tapi jangan lupa hilangkan bijinya. Nah, teman-teman, di sini saya menjadi 5 bagian saja ya guys ya. Jadi ini jadi 5 iris kayak gitu. Oke teman-teman, kemudian setelah itu iris, kemudian iris jahenya ya udah saya siapkan tadi, tidak perlu saya kupas kulitnya, saya langsung iris-iris aja guys tadi. Tapi ini tidak semuanya, mungkin ya ambil secukupnya aja ya teman-teman. Ini untuk kepala tidak mau saya buang. Nah, oke guys, udah seperti ini. Kemudian taruh ya di mangkok dan kita siap ke dapur. Nah, siapkan di sini ada 3 gelas air ya, 3 gelas air. Kemudian didihkan. Setelah mendidih, masukkan semua bahan ya teman-teman. Masuk cengkeh, jahe, dan buah pirnya. Seperti ini ya. Kemudian didihkan selama 5-10 menit ya, cukup sebentar saja, tidak perlu lama. Intinya 5-10 menit saja. Kita tunggu ya guys. Dari sini kita tutup dulu. Nah, ini sudah mendekati 10 menit. Nah, sudah teman-teman, 10 menit berlalu dan oke, warnanya sudah bagus kayak teh aja warnanya kayak jus buah pir ya guys. Nah, kalau sudah seperti ini, waktunya sudah cukup, kita tutup apinya ya guys. Kita tutup, terus kita tunggu sebentar, hangat-hangat kita minum. Jangan sampai kedinginan ya minumnya teman-teman. Nah, seperti ini. Nah, kalau sudah gini masih uapnya masih panas-panas, kita langsung pindahkan ke mangkok. Ataupun terserah kalian mau mindahkannya kemana. Yang penting kita minum. Yang penting kalian minum, bukan kalian buang ya. Nah, seperti ini teman-teman, selama uapnya masih ada, terus kita konsumsi. Jadi otomatis akan menyegarkan tubuh kita guys. Nah, ini teman-teman ya, ini vitaminnya sangat luar biasa loh. Jadi untuk melindungi virus dan bakteri yang menyerang lah, intinya kayak gitu, menambah imun. Nah, sekarang kita minum guys ya. Nah, teman-teman ya, kondisi udara dan ruangan yang lembab saat musim hujan memudahkan virus dan bakteri berkembang sangat pesat loh. Jadi diusahakan Anda untuk mengkonsumsi tip-tip saya berikut seperti ini teman-teman. Oke, terima kasih udah nonton. Semoga bermanfaat bagi kalian yang lagi terserang batuk, flu, pilek, demam ya. Untuk mencegahnya, ambil aja buah pir. Dan seperti resepnya tadi di dalam video, kalian minum pagi dan sore sebelum tidur kayak gitu. Oke teman-teman, terima kasih udah nonton dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.